الجزء الأول السلام عليكم بونسوار ا توس. نمشيو ندنيو امشيو ندنيو دوبوي لي كارد فينال ني تعدى تشيلسي لي كارد على دومي فينال. نمشيو ندنيو نمشيو ندنيو وند تشيلسي وين لا ليغ دي شامبيون. اش نتصام دونك ديبريف ديبريفنا الماتش كاينين بجوك ديبريفوك. C'est autre chose. C'est une victoire. La deuxième Ligue des Champions, les deux matchs et voilà Indonésie parce que voilà les deux matchs, les deux victoires en Chelsea la Ligue des Champions, un Manchester City il gagne complètement à côté, Chelsea la Grinta, Tuchel le match il غلق avec Guardiola surtout en deuxième mi-temps, le but Kai Havertz. سيريوزمون يون الفرح ماشي كان دير الفرح هذا مقارنه مليح باش لا بروشين فوا اسمع وندينا ليكيبا كتساوي التيتر ليكيبا كتساوي التيتر كومام يتسلم شويه وسقال مالي دروش. تشيلسي شامبيون دوروب صافي فريمون بليزير وبرونوستيكي تشيلسي تساوي دوبي تري لونطون. ميم يظل لي هضره ميم صباح كيجي برونوستيكي تشيلسي باسكو حساب تساوي ميم سي لي كاليتي لانت دو كوتي سيتي اي ساكيني فو كون سبوز دي كيستيون في غوارديولا باسكو اللي كونتر ليون يخدم من تاكتيك وتنفهم انا اسكو ساكيني كونتر ليكيب تشيلسي ويلعب انا بلا اون سونتينيل ني فرناندينيو ني برناردو سيلفا يسلف غوندوغان هو لي بريمير ميطون لي سباسي لي تشيلسي فيرنر اوج نظرنيس وزيغار مش يعطي واحد ثلاثه اللي بيت فان يوث لاكشن واحد شي قلا مي اوج نظرنيس لا غالف تايا فيرتس سيريوزمون نهضر سميت نهضر فلاش كونتر ريال مدريد كايا فيرتس ان نيفو اكسيبسيونيل ارزاث ان جوار كي فينالمون يسعى mérite 100 millions. C'est l'un des rares joueurs qui mérite 70 à 80 millions en Europe actuellement. Et N'Golo Kanté, the one des défenseurs, c'est les défenseurs en même temps. N'Golo Kanté. D'un autre côté, Matois Guardiola, toute la saison, il a Vera. Sterling plutôt. Il a Verouk. Il a les matchs, la rotation. Jamais il lève contre le PSG, jamais il lève contre Dortmund. Finale de Ligue des Champions, ادي ستيرلينغ هو اللي تعدي كل الجوك اللي تعدى في الكوتين ستيرلينغ عنده ولا محرز كي تي لو جوار كي lui faisait la différence. Voilà. ضايقني فينالمون تشيلسي ثبوي لا ليغ دي شامبيون. لو كان انا كاليفيون فينال لا كوب دو لا كاف سيريوزمون سكو سيغيني سيتي فري بليزير. تشيلسي deuxième finale de Ligue des Champions, voilà, je n'arrive pas à imaginer après la saison à Chelsea, surtout c'est le début ni compliqué là que Frank Lampard, Tuchel qui gagne la Ligue des Champions, après Métier ça, et Paris Saint-Germain, Thiago Silva champion. Le fait de jouer en deuxième mi-temps, c'est évidemment la blessure de Bruyne, le contact mais il a été la blessure de Thiago Silva en premier mi-temps, Zmadine بدل شويه الحاجه. تشيلسي en deuxième mi-temps غلقن كلش ورجع ليكيب مانشستر سيتي انا صار واحد غلقن اسين كلش. et il y a une à deux occasions City il y a eu du retard داخل les buts mais l'occasion franche deuxième mi-temps c'est l'occasion Pulisic يديك شمن باش ريالمون يلعب sur la vitesse ني تشيلسي a tenu le temps additionnel يعطل. Il n'y a pas eu de fait de jeu de l'arbitre. L'arbitre il faussait le match, l'arbitre était au niveau. Les deux équipes, le match c'était un niveau physique et d'intensité et au final Chelsea qui remporte la deuxième Ligue des Champions voilà qui montre الفرح هذا كيزمر راوندي نكون ومكيت ولا من الماتش كايني. voilà l'Angleterre est bleu mais bleu ني ماشي bleu ciel bleu foncé bleu londonien. Chelsea champion d'Europe. les top من الماتش كيما زعما نخدم les flop pour ma part كاينين le plus gros flop من الماتش c'est Sterling un joueur qui était vraiment تعدينا كل بال في الاسمي واش شو دي تفغان. لو دوزيام فلوب زعما غادر نو غوارديولا بور لو شوا اللي كان غوندوغان ذاكيني سينو اون فينال لا بريمير فينال جوني جامي لعب لا فينال avec City c'est la première donc ils peuvent la perdre. et le troisième flop مزمر غاتي دينير c'est Stones لاكوذ لا شارنيير ديفونسيف ني كي تي لا فورس مانشستر سيتي سكواس كمال مي ساكيني سوفرين لي كوفرتور ليسباس لاكوذ فيرنر ديفو فيرنر وحدس يتخدم سن لي ديفيكولتي لي توب évidemment le premier top زمادني N'Golo Kanté Reece James un match exceptionnel. Chilwell sur le côté l'équipe de Chelsea اكو l'effectif اكو ذلو هايم وزلن لا ديبوش دينيرجي شحال لا ديبوش دينيرجي كايا فيرت pour le but pour le technique même réaction contre l'attaque نسيتي خمس un joueur excellent. voilà l'avenir de Chelsea يضمن Pulisic Havertz et bien sûr Mason Mount
sans oublier l'apport Rudiger, la dimension de Rudiger, l'implication de l'envie. Ah, c'est mérité. Vous me dire Chelsea ne mérite pas de gagner la Ligue des Champions. Maintenant, Chelsea ne peut pas gagner. Vous méritez de la Ligue des Champions. Très au ballon. Très. Une équipe à gagner tactiquement organisée, premier mi-temps, lève les espaces. Et ça gagne la Ligue des Champions. كي ودنا قيمة ديالنا هنا ثاني ميرتنون صحيتو هذاك وزعما وندينا. Vamos.